Hello everyone and welcome to another episode of 裏技英語 My name is BJ Fox and this is my co-host Ishi Terumi. 皆さんこんにちは。裏技英語へようこそ。今週もよろしくお願いします。And okay, I know this is coming out mid-January, but this is our first meeting in 2024. Happy New Year, Terumi. 明けましておめでとうございます BJ。今年もよろしくお願いします。今年もよろしくお願いします。どうしていつも流暢な日本語なのに今のはたどたどしかったんですか？ Because I was trying to think what we would say in English. Okay. I was like, what would we say in English? Ruben, what would we say? We want to say best wishes for the new year. After Happy New Year? Yeah. I don't know. Have a good year. Hope you have a nice year. Yeah. それは年明けてからもそれを言う？ Yeah. 会ってる時に。Yeah. I think we just say Happy New Year. Happy New Year. I think I would actually, what I should say is, I look forward to working with you in 2024 as well. Okay. I look forward to working with you. Yeah. This year as This well. year as well. Yeah. 友達だったら？ I don't think you say anything. Happy New Year. Just Happy New Year. Isn't it enough to just be happy? Can't we just be happy? Can't we just be happy? 何をハッピー以上にね、What are you asking more って感じですよね。But it's 2024, which means this is our fifth year of doing it. We started 2019. 2019年、そう、コロナ禍の前に始めてますから、2019、20、21、20、20、19、20、21、22、23、24。Did you say sixth year? I said fifth. It's our sixth year. そうね、秋に始めたから、まあ5年はまだ経ってないけども、まあ年で数えると西暦でっていうのかな、そう2019年に始めたから6年目。6年目。まああれか、秋になったら6年目に突入ってことか。Wow. But it's like almost 5 years. Wow, you're like now one of my oldest friends. ねえ、なかなかこれだけ続く友達って大人になるとないですよね。Oh yeah. だってね、BJ が結婚する前からなんならね知り合ってましたけれども結婚式に参加したりだとか今じゃね2人のベビちゃんのパパですから、Yeah. It changed a lot. A lot has changed in... 私もねようやく彼氏ができたり、Yeah. Long time. Not quite the same. 全然ちょっと歩みが遅いですけど私の場合は。Anyway, but also it's our 230th episode. Yeah, 230エピソードを迎えました。230. Now, this number is famous as it's the most popular time to go to the dentist. As you know って言った？ Yeah. I don't know. デンティスト？ Yeah. 歯医者さんに行くのにいい時間なんですか？ Yeah. Ruben, do you know why? I have no idea. You don't know? No. 2時半。Why? Well, this weekend I'm going to the dentist at 11 a.m. Oh, you should always go at 2:30. なんで2時半じゃなきゃいけないんですか？ Because when do you go to the dentist, Terumi? I need to say Luna. ルナちゃんの名前でできましたけど、私はテルミでした。When, what sort of situation? When do you go to the dentist? 歯医者に行く状況？ Yeah. 歯が痛い時ですか？ Yeah. When you're 2:30. When your tooth hurty. Toothache ってこと？ 2:30. Tooth Tooth? hurty. Hurty. 歯と痛いってこと？ Yeah, hurt. Hurty. Tooth hurty. Tooth hurty. おお。トゥースが歯が hurty 痛いと。Yeah. Tooth hurty. Yeah. ギャグじゃん。That is a really old joke in the UK. You don't know that joke? No. 2:30. ルーベンも知らない。UK コモンオールドジョークなんだ。親父ギャグのような。2:30. 知らなかった。皆さん歯医者さんはぜひ2時半に行ってください。Now, not only is that the funniest thing I could find out about the number 2:30, it's the only thing I could find. 230という数字に関して見つかった唯一の印象的なギャグというか。Well, usually I try to find like some kind of interesting connection, like in this year. そうよね。But you know, 2:30 is. 230ってそうね。It was quite easy in the hundreds. 100台だといろいろあったけれども、200台になるとね、意外とないんでしょうね。でもこの tooth hurty ジョークは面白いですね。
Thank you. Actually, I should say thank you. It's nothing to do with me. That is a common joke. Yeah. いやいやでもねイギリスで有名ということで BJ がいなかったら知らなかったジョークなので 2:30. That's interesting. But anyway, we like to spend these milestone episodes looking back at the last 10 episodes, and we ask you, our listeners, and you, Ishi Terumi, to do a little bit of revision. はいということで230エピソード切り版エピソードということで、過去10回のエピソードを振り返ったりですね、ちょっとご紹介したフレーズ覚えているかというのを確認していきたいと思います。So let's get started. So this clip is from 基本のKEY. はい、外資系裏技英語基本のキーからのクリップをご紹介しますよ。And over on 基本のKEY, we did a special series on how to translate phrases. はい、日本語でよく言う言い回しを英語だとどのように置き換えたらいいか、どう訳すかというシリーズをやりましたね。And one phrase, we actually started from a standpoint of saying, don't translate it. Don't translate it in this way. And the original Japanese phrase was 貴重なお時間どうもありがとうございました。はい、貴重なお時間っていうのはついつい言ってしまいますよね。And we said, do not translate it as what, Terumi? Thank you for your precious time. Precious time. Because why? Because it's just too much.Precious time っていうのは家族と過ごした時間、友達と過ごした青春の時間、なんかそういうのをプレシャスというのはわかるけれども、あなたの貴重な時間っていうのをビジネスのシーンで言うのはすごい不自然だし、へりくだりすぎている。Yeah, like Thursday afternoon at 2 p.m. is not precious time for a meeting. 平日午後2時のね、こんなみんながただ Half an hour. 一生懸命働いてる。2時半の時間がprecious time、もう思い出に残るようなキラキラした時間かっていうとそういうわけではないので precious 貴重なを precious と訳してしまうと too much に英語の場合は聞こえてしまいます。 So what did we recommend? How did we recommend to translate the phrase 貴重なお時間？だからどう訳すかじゃなくてもうそもそも訳さないっていう選択肢があるんですよね。Yeah. Thank you for your time. Thank you for your time is perfectly polite. Thank you very much for your time would be politer.だからもっと丁寧にしたい場合は precious をつけるんじゃなくて Thank you very much for your time、Thank you の方に very much をつければそれで十分ポライトでしょうということですね。But tell me, there was another reason that I don't like or I don't recommend using the word precious. あれ、プレシャスを使うのおすすめしないもう一つの理由があったと。What was it? Well, let's hear the conversation we had on 基本のKEY.Can you think of any other words, Terumi, that have, the moment you hear them, it automatically makes you think of a film or... Film? Yeah, or music, I guess. Or, is there any others? We're trying to think, but the ones we came up with were maybe a bit too obscure. I feel whenever I hear the word automatic, oh yeah, I automatically want to sing automatic.It's automatic でもさその言葉一言のさ、昔からあった言葉をさもうその曲を思い出すぐらいインパクトがあるわけじゃない、その宇多田ヒカルさんのオートマティックってすごいよね、Wow. あるあるそういうの。 Any others? But conversely, like yesterday, when I hear the word yesterday, I don't think of the Beatles yesterday. Yesterday はそんなことない。でもね最近思ったのは Twice って言葉はYou know girls K-pop group Twice? No, I might be on TikTok, but I don't. I'm not a young person. Twice ご存知ない？ No. Twice っていうすごい人気のグループがいるんだけど So the word existed from before、but the moment I hear the word Twice it reminds me of the girls group not the meaning of two times anymore. Okay. そう。I feel that whenever I hear the word sunshine, I always think of like Oasis singing Sunshine. I can't do it. サンシャイン池崎さんじゃなくて No. みたいなことありますよね。Firstly, can I say one thing, Terumi? はい。Well, ask a question to our listeners. Does everyone listen to 基本のKEY? 外資系裏技英語基本のキー皆さん聞いてくださってますか？ Because even if you don't,
do listen to some of them. Okay. 基本のキーまでは聞いてないよという方いらっしゃるかもしれませんけれども、いくつかこれだけは聞いておいていただけたら役に立つんじゃないかというそういうエピソードがありますよ。And a question to you, Terumi. Have you seen The Lord of the Rings? No, sorry, not The Lord of the Rings. Lord of the Rings. ロード・オブ・ザ・リング、Yeah. なんかね最初のだけ見てねオーランド・ブルームかっこいいなと思ったけどなんかしっかり見てない。 Oh, they're great. Great? Yeah, they're good. い Yeah. やそうちゃんと見とかなきゃいけないよね、そういう意味では最近ターミネーター2を You watched it? ようやく見た。 What did you think? That was great. It's great, isn't it? Great. Thumbs up. Yeah, really good. そうBJ が人生で映画を一本選ぶとしたらターミネーター2、私がタイタニック、Yeah. 両方ジェームズ・キャメロン監督が作ったというそういう共通点があって、でちょっと恥ずかしながら私そんな映画を人生でたくさん見てきたタイプではないんですけど、やっぱ人生で見ておくべき名作ってあるでしょ、でターミネーター2も間違いなくそういう作品だと思うので見ましたよ。 And it's excellent, isn't it? Every scene Yeah. is like a mini movie. Okay. Like it's action, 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 action. まあアクションムービーだからね。 No, but there's no. But it's. I feel like every chapter is amazing. ちょっと楽しかったし面白かったけどちょっとそこまではねまだ私は分かってないかもな。 BJ が今一生懸命もうどのシーンも素晴らしいって力説してますけれども。 And also, just before recording, I was talking to Terumi about her upcoming Tandu Live. はい And I said, "What's the theme? What's the message?" はい、私がね2月17日に山梨で単独ライブをやるので、私の単独ライブのテーマ、メッセージは何かと問われました。And I feel going back, like Terminator 2's got a really good message. Which is? Or just about in the end how it's not about machines being bad, it's how humans are. And like if you looked at that film at the end, Yeah. in many ways, the Terminator, Yeah. a cold metal machine, is more of a father Yeah. than most humans can be. なるほど。最初はただの機械だったけれども、それよりももっと人間らしいっていうそういうなんか感情移入できるようになっていくと。Yeah. Did you watch Titanic? Yeah. 見たことはある？ Like at least twice. Yeah. ああ、2回は少なくともあるけど、ちょっとなんか怪しげでしたけどね。No. I haven't seen it recently. そうかそうか。そうだから私なんかねああいうマシーンが出てくる。だからアクションムービーわかんない。これは私なのか性別関係あるのかないのかわかんないけど、それは素晴らしいフィルムだとは思いましたけど、なんかすごい感情を揺さぶられるかっていうとね。そこまでじゃないのよね。 Okay, anyway, it's decided. We're going to do an episode on Terminator 2. Okay. そう、それやろう。 But a question to you, Terumi. Do you know, like we talked in that episode about how every time I hear the word precious, and not just me, I think any British native speaker, when you hear the word precious now, Yep. you think of Gollum. You think of Lord of the Rings. はい、プレシャスという言葉を聞くと、ロード・オブ・ザ・リングのゴラム Yeah. を思い出すわけね。Yeah. なぜならゴラムが My precious. My precious, my precious って映画の中で言ってたから、もうちょっとそれをと結びすぎちゃってるということでしたね。We couldn't think of any others though. I think I came up with automatic. あ、precious 待って、precious で言うなら precious time っていうスピードの歌がある Is よ that って。 what you would think of? You're really good at that though. You always think of, you immediately hear a phrase and think of a lyric, don't you? そうだね。私は結構ワードね、英単語聞くとすぐに曲を思い出したりしますね。プレシャスという言葉はスピードっていうね4人組の女性なんだダンスシンギング、アイドルなのかな、グループがいてですね、私ぐらいの年代なので、BJ がね日本に来るもうちょっと前なんだよな。知ってます？ スピード。I know Speed, yeah. I know their name. Yeah. そうでスピードの曲の一つに Precious Time ってあったのよ。Yeah. Because I think in terms of J-pop, you had the Speed Puffy Jidai. ある。And then I came after, so I was in the IU Morning Musume 歌で。モームス時代でしょ。そう。 Yeah. だからそのもうちょっと前なんだよね。私が13、4歳、中学生の頃だから25年前かな。But I really couldn't think of any other word that, or word from a film that you automatically think of the film when you say the word. Can you think of any, Ruben? 何 No, the only other one we could come up with is when people say my wife. Yeah? There's a film called Borat. ボーラット。 Yeah.
It's a comedy film. へえ。Very funny film. へ And え。 he always discuss. He's a British actor, but he's performing as a Kazakhstani. カザフスタン Kazakhstani. And he says my wife a lot. My wife. へえ。 That's the only one we could think of. My wife って言うと Yeah. But in a similar way, I feel like if you ever say it's automatic, everyone in the room will sing, It's automatic. そうね、オートマティックはそうよね。なんかだからフレーズじゃないけどさ、船に乗るとみんなタイタニックごっこするみたいなことでしょ？ A little bit, yeah. Yeah. Anyone who stands on front of a boat Yeah. feels the need to do that. そう自動的にそれこそね、みんなタイタニックのことを思い出すみたいな現象よね。And that is the power of films. Anyway, in conclusion, はい。 don't use the word precious. というわけで、Precious はビジネスのシーンで貴重なお時間ありがとうございますの時に使うべからず。Precious advice とか言うのも変だよね。貴重なご意見とか貴重な Yeah, I think it's too much. Precious, thank you for your Kind advice. kind advice. Yeah. そうか、kind Yeah. advice. だから日本語でもそうですけれども、そういうアドバイスとかの頭につく形容詞で自然なのと不自然なのっていうのがやっぱあるわけですね。kind advice でいいんですね。So the next clip is also coming from 基本のKEY. And again, I think there's some great episodes there. The episodes we talked about CVEs. はい、外資系裏技英語基本のキーでは CV、職務経歴書なんて日本語では言いますけれども、 CV で使えるワード、 CV で使い勝手がいい言葉をシリーズでお届けしましたね。I think those CV episodes were some of the best. And also, I really like the episodes we do where we introduce a quotation that I like. In your back pocket シリーズ？ Yeah. はい。CVEs のシリーズは本当に外資系企業とかに転職したいっていう時に CV を書く、その時に本当にお役に立てると思いますのでね、ぜひ聞いていただきたいです。それとね、なんかブリーザーエピソードとしてお届けしてましたけれども、ビジネス界隈の名言をご紹介する Quotes for your back pocket シリーズも面白かったですね。Yeah. And this next clip actually combines both of those styles. It's a CV episode, but it also talks about one of the phrases, one of the quotations we introduced. で、皆さんに聞いていただくのはですね、CVEs のエピソードでお届けしたエッセンスと、さらにビジネス界での名言の中で取り上げたフレーズ。はい、そちら両方入ってます。So it starts with the CVEs phrase driven. はい、CVEs のシリーズでご紹介しましたほにゃららドリブン。はい、ほにゃららドリブン。例えば私は Success driven とか Creativity driven、Data driven、いろいろ自分をドライブするものは何かという表現をご紹介しましたけれども、ほにゃららドリブンがまず出てきます。And then it ties nicely into one of the phrases we introduced from the advertising legend David Ogilvy.出ました。広告代理店、広告のレジェンドのデイビッド・オグルビーの名言とうまいこと組み合わさってます。Let's go. So can I ask a question, BJ? Anytime, Terumi. そうね。これね、コンサルで働いた時に Can I ask a question って言ったらね、いちいち聞かなくていいよって言われたことあったわ、そういえば。Anyways. あれですよね。なんとか-driven と書くわけね。Yes. So results -driven, success -driven. But these are blanket phrases. But there's other ones: data -driven, data-driven, innovation -driven, innovation-driven. Innovation driven カンパニーとかありますもんね。はいはい。Data driven. I am data driven. Yeah. データからいろいろ導き出すということなのね。昔その外資系コンサルティング会社で働いてた時に、これはその自分のことを言うために使う言葉じゃないけども、仮説ドリブンって言葉がね、今でも流行ってんのかな。Hypothesis driven. Hypothesis driven。そう、仮説ドリブン。プロジェクトとかも、でもコンサルの時すごい。I can see that. I'll be honest, I haven't heard that one or seen it in a CV, but when I hear it, it sounds good. I can Maybe, understand. sorry, not for CV.
maybe just a style of a project, like how you Okay. Yeah. move project forward. Yeah. So you write a storyline first based Okay. on hypothesis. Yeah. It's hypothesis. And you gather data Yeah. to support the message Okay. or hypothesis. なんかその仮説ドリブンっていう方法を When す you ご say い。 gather data to support the hypothesis, does that mean that you just choose data that supports the hypothesis? はい。 And you Yes. ignore the other data? でもね、極論そんな感じ。そのね、表向きにはその他の辻褄が合わないデータを無視しろとはもちろんその内部でのね講習とかでは言わないけども、実際のプロジェクトでは結構もうそれぐらいその仮説が先にあってそれに合うようにデータを集めてくるっていうことはよく起きてましたよ。 Okay, well, I will ask anyone who has experienced that to listen to our episode by David Ogilvy, that phrase, Oh. research, はいはいはい。 which essentially is that. でもあれでしょ、そのデータから導くんじゃないわけじゃん。So he is criticizing data driven, right? No, I think he would be criticizing hypothesis driven Okay. because where you're doing the research just to support そうね。 what そうかそうかそう exists. かそうか Data driven would be let's actually find out what the answer is. What does the data say? Okay, Terumi. Hi. So that was some extra content, some extra clips. はい。 Now this is where we're going to get serious and we're going to do a little bit of revision. シリアスにならないといけませんか Yeah. はい。まあちょっと新しいフレーズを覚えるにはね、やっぱ時にシリアスにならないといけません。皆さん覚えてますか Yeah. Okay. Now, revision 1. So this is from our live episode where we talked about 2 different types of food, Terumi. はい。公開収録でお届けしたエピソードですね。食べ物について話しました。2つ。So one food splits opinions. It causes people to either love it or hate it. And the other one brings everyone together. Now, what foods or what flavors were they, Terumi? 1つ目は好き嫌いが極端に分かれる。2つ目は、みんな好き。逆に言うと、じゃあめちゃくちゃ好きな人、めちゃくちゃ嫌いな人もいないっていうちょっとボーリングな感じかもしれませんけれども。1つ目はMarmite。で、2つ目はVanilla。 Okay, now give me a sentence using one and then the other. Go. That person is a little Marmite. That person is a little Marmite. Correct. Now, Vanilla. My boyfriend is a bit vanilla. とかね、that marketing plan Yeah. is a bit vanilla. Yeah. いいけどちょっと無難すぎるよね。Yeah, nothing exciting about it. うんうんうん。 Exactly. Nothing exciting. It's safe. You could even say it's boring. Now, you could argue that both of these phrases are a little bit negative. そうね、両方多少ネガティブにも聞こえますよね。 But what was our conclusion? Which is it better to be, did we say? 私たちの結論としては We should be Marmite. Yes. Or at least comfortable with being Marmite. そうね、マーマイトな存在になることにこうカンフォタブル、もうそう心地よく感じるというかね、全ての人の顔色を伺ってたら結局アウトスタンディングなことは何もできませんよという話をしましたよね。 And what was the phrase we taught? Why should you be comfortable? Like, why should you be aware that no matter what you do in life, Yep. someone won't like it? You can't please everyone. You can't please everyone. Now, hopefully, many of our listeners are in management positions or in the future are moving into management positions. Yep. So everyone, please be aware, it's okay to be a little bit Marmite. You can't please everyone. Okay, so this is another bit of revision, but we're going to have a larger quiz here, Terumi. はい、振り返りですけれども、クイズですか？ Well, we're going to talk about a number of different phrases. We introduced recently a phrase to encourage people to take a risk. はい、リスクがあることでもどんどんやっていきましょう、リスクを取りましょうということを促すフレーズ紹介しましたね。So, and that phrase was worst case scenario. Worst case scenario、最悪の場合でもですね。Can you give me a sample sentence? Ask her out on a date. Come on.
Worst case scenario, she just says no. It's always romance. Always romance. ロマンスが一番わかりやすいですからね。What was that? So ask her out on a date. Worst case scenario, she just says no. Okay, I'm going to ask you again for an office example, and there's another task here, Terumi. はい。 This time, make the worst case scenario ever so slightly positive. はい、最悪の場合でもの後をちょっとポジティブにした方がいいということですね。じゃあちょっと勇気のいることということでなんかね昇進させてくれないかなんていう例にしてみましょうか。Ask your boss for a promotion. Worst case scenario, they'll think that you are an ambitious team member. Exactly. Great example. Yeah, so if you put that worst case scenario ever so slightly positive, add some positive spin, then it's a very, very persuasive technique to get people to do something. そうですね。Worst case scenario 最悪の場合でもの後もポジティブなことを言えばそうかいいことしかないじゃん、だったら勇気いるけどもやるしかないなという気持ちになりますよね。 Okay, so now we've got that sentence. I'm going to borrow your sentence. Worst case scenario, they'll think you're an ambitious team member. Now, what we're going to do next in the quiz is add another persuasive urawaza phrase to that. I want a double urawaza. ダブル裏技説得力ある人が動くそんな今まで紹介した裏技とくっつければいいわけですね。Yeah, we've got loads. Okay, so go. Worst case scenario, go. いっぱいあるからな。Okay. Ask your boss about a promotion. Worst case scenario, they will just think that you are an ambitious team member. Yep. If you don't shoot, you don't get. Oh, so close. If you don't shoot, you don't score. If you don't ask, you don't get. あ、混ざっちゃった。Yeah. If you don't shoot, you don't score か。If you don't ask, you don't get. Yeah. Okay. If you don't shoot, you don't score. Yeah. でした。はい。Okay, but the two great phrases there. If you don't shoot, you don't score. If you don't ask, you don't get. Okay, come on, Terumi. Another one. There's loads. もっとくっつけていくわけね。じゃあトリプル裏技になるのかな。So let's finish the phrase. Yeah. This time with if you don't ask, you don't get. Okay. But add another urawaza phrase. はい、わかりました。This is a triple spin. Triple spin. Hey, come on, roll the dice. Ask your boss about a promotion. Worst case scenario, they will think you are an ambitious team member. If you don't ask, you don't get. Okay. Tell me, quick question. はい。Do you think you could do another one? Could you make a quadruple spin? クワドラプルスピン。 Did Hanyu ever do a quadruple? クワドラプルジャンプってこと？ Yeah. 4回転はいっぱいやってますよ。Okay, well, let's do a 4回転. 4回転裏技しますか。1、はい、2、3、4。OK、OK、OK。まあ、ポジティブな、Yeah. はい、フレーズいっぱいありましたから、今までも。なんでだってね、tooth early フレーズやってますからね。OK。Hey, come on, roll the dice. Ask your boss about a promotion. Worst case scenario, they will think you are an ambitious team member. Yep. If you don't ask, you don't get. Yep. It could be a game changer. Amazing. Yeah, really good. Really good. Okay, I won't ask you 5, but look, that's how you can put different urawazas together. Yeah. そうですね。いろいろな裏技をこう組み合わせて展開することができるわけですね。So if you've got a friend, you've got a colleague who's feeling a little bit nervous, use these and get them to push themselves further. はい、何かおじけづいている同僚がいたら、まあでもこれ自分に対してもですけどもね、はい、何か勇気がいるけどなかなかその一歩が踏み出せない、そんな時にはね、最悪の場合でもこうじゃないか、ね、ポジティブに考えてみたら一歩踏み出せるようになるのではないでしょうか。Okay, so Terumi, はい。 this is the first recording of 2024. Quick check-in. Quick check-in. How are your New Year's resolutions going? 私の新年の抱負、Yeah. まだ今年始まって2週間も経ってないですけれども、2週間が経つぐらいか。My New Year's resolution. Yeah. I uploaded a YouTube video. No. Really? Why don't you tell us?
と言ってもなんかいわゆるそのおしゃれな編集が施された YouTube ビデオではないんですけど、私が一人でカメラに向かって10分間喋っているそんな動画なんですけど、単独ライブやるよということをちょっと YouTube でもお知らせしました。Well, that's amazing that you did the YouTube. Well done. But also, I'm really excited about your Tandu Live. Oh, thank you. When is it going to happen at Tokyo Comedy Bar? It's東京コメディバーでは、今年のどこかでやります？ Yeah, definitely. But first, where's this one? はい、私が初めて単独ライブをやるのはですね、山梨なんです。山梨。はい。生放送のラジオを5年間やっているその場所で、まあ山梨の人はだから私のライブでねネタを見たいと思ってくださっても、こう東京まで来ないといけないからっていうのもあって。まあちょっとラジオのね中で話しているうちにノリで決まったんですけれども、それで山梨の甲府で行います。日時は2月17日土曜日午後2時開演です。場所は甲府の桜座というところで、入場料2500円プラスワンドリンク500円。単独ライブのタイトルは夢を見たいから。夢を見たいから。夢を見たいから。It's coincidentally the same title was my favorite song from Access. Access っていう私の子供の頃から好きなアーティストがいて。It feels a little bit like an Urawaza phrase. Which one? 夢を見たいから Yeah. Why? Well, it feels like, it could be a game changer. Come on, chase your dreams type. ね、yeah, なんかいいでしょ Yeah, positivity. ね、ポジティビティあるでしょ Yeah. そう。And can I also say, Terumi, はい。The image is great. Is it? Check it out online. It's really well done. ありがとうございます。これは単独ライブのチラシが完成しまして、ちょっと私が宇宙のね真っ只中にピンスポットに照らされて立っているそんなチラシなんですよね。はい。ぜひ私の X やインスタに掲載してますので、気になる方はチェックしていただければと思います。Let's do a what do you call it? A joint collaboration post on Urawaza Eigo as well. 裏技英語でも。Yeah. はい。じゃあぜひ宣伝をしていきたいと思います。Well, that's a positive start for 2024 on our New Year's resolution goals. It's all going very well, isn't it, Terumi, in terms of podcasts? We're doing a lot of work behind the scenes. そうですね。ポッドキャストも順調に次のゴールに向けて動いていますよ。We talked about doing a book, and I will tell you now, next Saturday, January the 20th, we're doing an Urawaza Eigo Live. はい、1月20日、裏技英語ライブ公開収録ですよ。And there's going to be a big announcement about the book there. はい、私たちがずっと夢見ていました裏技英語 The Book の大きなアナウンスがございます。So if you are in Tokyo, or even if you're in Yamanashi and you can jump on the train, come and check out Urawaza Eigo Live on the 20th from 3 p.m. I believe. はい。ということで1月20日、もう今週末の土曜日ですね、1月20日の午後3時から渋谷東京コメディバーでの公開収録、ぜひ皆さんお運びいただけたらと思います。And actually one other thing I would say is we've started trying to promote ourselves a little bit more, getting more content out there. We've now got quite a good LinkedIn group, Urawaza Eigo LinkedIn group. 裏技英語 LinkedIn グループが順調に成長していると。Where we put out, so every week we put a newsletter, you could say, with the phrases, some sample sentences. はい。So if you are on LinkedIn and listening to this podcast, please do join and become closer to the team. はい、LinkedIn に登録しているよという方はぜひ裏技英語グループにご参加いただければと思います。毎週紹介しているポッドキャスト内で紹介しているフレーズなんかも掲載していますし、勉強って言ったらあれなのかな、でもきっとねお役にも立ちますし、素敵なコミュニティもできてきていますので、ぜひ私たちのと一緒に、このグループを大きくしていただけたらと思います。Okay, so that is our first recording of 2024. That was episode 230. 230. はい。Such a bad joke. But the important thing is to go to the dentist before your tooth is hurty. Yeah, that is a very key, urgent, important difference. It might not be urgent. Yeah. Do it because it's important. そう。
urgent じゃないかもしれませんけれども、定期検診に行って歯が痛くなる前に Yeah. 虫歯ができるのを阻止しましょう。And that was the message of Ishii Teremi's 2024 Tandoku Live. Go to the dentist. Go to the dentist. あと健康診断ね。はい、皆さん健康診断一番大事ですからね。行ってくださいね。So yeah, absolutely. So this is a bit late, but Happy New Year, everyone. Thanks for listening to our podcast last year. 今年もよろしくお願いします。And hopefully we'll see some of you at 裏技英語 LIVE on January the 20th. はい、ということでポッドキャスト裏技英語、今年もどうぞよろしくお願いします。そして今週末20日の土曜日3時から東京コメディバーでお会いできるのを楽しみにしています。石井てるみでした。私自分の名前冒頭で言うのを忘れた気がする。バイバイ。Bye. 裏技英語 Business English is so hard 裏技英語 I need a裏技 When you start something. When you start something, yeah. So you wanna be starting something. let's hit that. 一緒の時間は Another one here, like energetic, Yeah. doesn't really work. I'm energetic and it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. The phrase haters are gonna hate. Haters gonna hey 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 hey. Haters gonna hey hey hey. Shake it up, shake it up.